Ar hoó mac asé de Romzan aite? E sair macor bútore Rosulor dhoilla, incállahu taala, Rosule zen 8 bosóror Romzanor maze nizor nai hára der Mokka loiye, añí edde one yó, incállah bekkúne mili no buzó bolla ze, moór fura dibolla toiyar ó, 10,000 no, Rohingyar juan ól beggún miliyóre, muúmor Romzan aite aite, Arkanore azad goríbolla toiyar asó na? Alhamdulillah, bazi ókkol ar no lamaiyo na ze, ekkena bekkúne tulo zai ze. Incállah. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ó Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Naraye takbir! Naraye takbir! Din Islam zindabad! Din Islam zindabad! Naraye takbir! Din Islam zindabad! Sul ansar fuañti fuañti bole, maiyafuaindor zaimor maze dari aigiyé goi. Zaimor maze ki aigiyé de? Maiyafuaindor diya to mutara tabi dagi belai ulo. Sul accíle bout bála accíle, dari udin loi. Ar kamra, ar rumot gele bútor babe ki hoibo? E feza hodin loi hona yor udi en hoibo. Iya to mamala beci hóraf óiye. Dari óile maiyafuaindor ekka ekka hóraf óile beci hóraf óibo. Ar umor tor uggwá to no saibi ki ar. Ekkena beci gele to sonor geda fuçibo, fuçibo de. Na buzí farla ze maiyafuaindor dari loile háitte ne faitte? He? Maiyafuaindor dari háitte ne faitte? Ei ze maiyafuaindor diya to mutara tabi di ki gori felaiye? Háñgi felaiye, kene biya háñgi hoi? Maiyafuainde bole abar zettót maze sul raká cúru goijje, one one bole dari giyé goi, subhanallah. Ki hoito sailam de onorare? Fitratallahi allati fataran nasa alaiha, la tabdila li khalqillah, sibghatallah, wa man ahsanu minallahi sibgha, wa nahnu lahu abidun. Allah hoór de, Allah zare ziyán banaiye, yián no bodollo. Yián bodoli faribo na? Mesal añí onorare buzai di ze, onorare buzai di, ar e horgó hoilla ze? Sada. Mata na ze? Sada ne naki hala? Sada. Ere duniyait zedún foudar asé, zedún bizilin foudar asé, zedún sabun asé, bekkún di dola uare hala gori faribo na? Ze? Hoorottú hooror rongore juda gori fare ne? Mato? Hoorottú hooror rongore ze juda gori no fare. Duniyar maze zedún beiman ókkole zein gori saibo sók, tuáñttu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolimattú tuáñre laitto saileyó no lora foribo. Hoorottú hooror rongore zein juda gori no fare. Musolmanottú musolmanore lari faribo na? Faribo na? Yara lari felaiye na? Yarattú, ya angasor maze hattol dóijje na am dóijje? Mato na ze, honodin angasot kattol dóre de asé na? Hattol gasor maze huiya dóre de asé na? Huiya gasor maze goiyom dóre na? Goiyom gasot naijjol dóre na? Ya musolmanor gasor maze meksir gula dóijje de. Musolmanor gasot ki gula? Musolmanor gasor maze Ronaldur gula. Allah añáre buzíyore amol goríbolla toufik ata gorouk. Ki hoitó somot de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Bodoror zuddor maze ki gali diye de? Asé asé fura gali di cúru gorí, Bodoror yíantu cúru gorí, Rosule 27 zuddó gorí, ore hoó zuddó gorí? 27 zuddó gorí, fura zettót gali di óiye, Mokka Córif azad óiye na abad óiye na, naki kaferore roiye? Iya, iyo, onora añí battí yían, 2 minit yían ufore dira. Añí hoói ze, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dusra bosór Bodor, tesra bosór Uhud, cóuta bosór Hóndok, fañsúa bosór Guzwai Banu Nadir, só bosór maze Sulh Hudaibiya, sát bosór maze Jonge Háibor, 8 bosór Romzanot 10,000 sáhaba loi Rosule fura gali dibolla, bor fura dibolla, 10,000 sáhaba loi Rosul Islame Modinattú Mokka giyé. Ki giyé ze? Zettót maze 10,000 sáhaba loi ki gali diya cúru goijjé? Fura gali diya cúru goijjé, ar Mokka Córif abad óiye né naki, azad óiye né naki no óiye? Mato na ze? Iya, iyo, añára e decót aiccí de ho bosór óiye ze, ya? Ho bosór? Rosulor dhoilla 8 bosór furaiyé né? Muúntu no añárattú Romzan uggúa aite hásaiyé né? Iya, Jomadil Ula, Jomadil Ula, Jomadis Sani, Rojob, Caban. Ar hoó mac asé de Romzan aite? E 4 macor bútore Rosulor dhoilla, incállahu taala, Rosule zeén 8 bosóror Romzanor maze nizor nai hára der Mokka loiye, añí edde one yó, incállah, bekkúne mili no buzó bolla ze, boñr fura dibolla toiyar ó, 10,000 no, Rohingyar juanor beggún miliyóre, muúmor Romzan aite aite, Arkanore azad goríbolla toiyar asó na? Alhamdulillah, bazi ókkol ar no lamaiyó na ze, ekkán bekkúne tuló ze. Incállah. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ó Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Nare takbir! Nare takbir! Din Islam zindabad! Din Islam zindabad! Nare takbir! Din Islam zindabad! Incállah, muúmor Romzan aite aite, incállah, toiyari loi, añára nizor górot nize zaiyum buli, incállah. Allah añára bekkúne nizor górot zaibolla toufik ata formouk.